Ya, ini adalah contoh pemakaian lem epoksi merek Avian pada produk kerajinan cutting board and green saya ya guys. Ya, dari di sini nanti akan saya gunakan untuk ngelem bikin cutting board dari end cream ya. Nah, di sini saya campuri dengan bubuk kayu sono keling biar nanti warnanya hitam ya guys. Untuk bekas-bekas sambungannya nanti warnanya hitam jadi bagus. Nah, ini contoh hasilnya guys. Tapi ini nanti juga butuh berulang kali ternyata, karena banyak yang masih lubang-lubang gitu, harus kita ulangi lagi untuk tahap-tahapannya. Dan berikut adalah hasilnya. Memang belum begitu sempurna guys, karena bahan yang saya gunakan adalah bahan limbah. Ternyata pakai bahan limbah itu sangat menghabiskan waktu ya. Kalau bisa pakai sekalian bahan yang bagus saja guys.